Hallelujah. Hallelujah. Hi bantuk in a voi hlei khatnak ILSCCF sunglawi tukmi chan sunglawi ah bantuk tein i tel kho ve ding i nan hun kan sawm ve caah khan a ka lei i keimah in siseh cun tu nan sawm chihmi Pu Lian Uk Thang aiawh in siseh kan pahnih aiawh in tikan kan i lawm tuk timi kha i chim ka duh ka vun i chim. Cun pastor pawl nan dihlak zong siseh Khrihfa upa in siseh hruaitu nan dihlak LCCF zumtu u le nau nan dihlak zong khan lawmhnak tampi kan ngei ti kha kanmah len khan vun chim ka duh. Keimah ka cu ka lei kan pa mai pa nih a vun chim cia bantukin ka min kha Thwin cu a si i Indian in vun rami ka si ti kha ka vun chim ṭhan duh. Zuamnak lei kong he kha pehtlai in tlawmpal te ka vun thanh lai i cun tuzan hi mi kha kan kong deuh caah khan ṭha tein ngai khawh in i zuam u law nan khua a phan rih lomi si hna seh khuadang te zong kha a theih lomi hna an suah ahcun nanmah zong nih khan thawngthanh khawhnak khan rak kan ngei piak te u ti kha vun vun chim ka duh. Cun atu hi khoi ah zuamnak ka len khan ka vun thanh hmasa lai i zeitindah mak kha kan pek ding cang si lai timi te kha ṭha tein ka vun thanh lai. A pakhatnak ah khan uniform khoi ah uniform kha khoi ah uniform le umtu umtu ziaza te pawl kha mu mah kha 10% 10% kha kan pek lai. Cun hlalak hlalak ah khan nan i ruang ma ruang lo timi ah khan 10% si lai. Cun soprano soprano ah khan soprano nan aw kha mah kha 10% tiin kan vun pek ve lai. Cun L2 kha 10% vun si ve lai i cun 10 10 ah kha 10% si ve lai. Cun bass bass kha si lai 10% kha vun si ve lai. Cu in khan nan dihlak off in khan nan dihlak nan sami off in khan nan i ruang le nan i ruang lo a quality kha mu nan aw thang le thang lo chim duhmi cu then ah na thang tuk sua maw soprano ah then ah na thang tuk sua maw cun khi bass hna a thang lo tiin a um maw ti bantuk kha mu nan dihlak aw in kan zohmi zong kha 10% kan vun si lai. Cun hlaveitu zong kha 10% kan vun pek lai. Hlaveitu nan ngei le ngei lo cun hla nan nan khoi ah nan sak lai ah khan ka le master khi kha keyboard in a vun pek te lai i piano in khan cun a khi a donghnak ah khan master khi nan sak mi kha nan ṭum le nan kai nan ṭum sual maw cun nan kai sual maw ti ah khan maw mah kha 10% si lai. Cun hla nan dihter ti ah khan nan dihter mi hna kha ai rawk maw ti bantuk maw mah kha vun si lai. A dihlak tein khan pahra si 100% kha vun si te lai ti khan si. Mah kha kha kanmah nih khan percentage kha kan vun pek te lai i mah kha khoi ah le kong he pehtlai in khan si lai ti kha ka vun chim duh. Cun Zolo Baibal relnak ah khan ka vun thanh ṭhan lai i ṭha te vun ka ngai piak u law Zolo Baibal rel ah khan palh palh lo tein a rel khomi cun a zoh lo zoh lo bak in palh lo tein a donghnak tiang a rel khomi kha tari percent na ti maw tari percent mark 30 kha si lai. Cun a biafang khen le khen lo a biafang khen le khen lo ah khan mah khan 20% si lai i a biafang timi ahcun kan timi le ka timi te pawl kha maw mah te pawl kha a biafang khen le khen lo ah khan 20% si lai. Cun aw rumra ngeih le ngeih lo timi ah khan chim duhmi cu Baibal ca rel ti ah khan khi aw thang lo in maw a rel ti maw a thang maw thang lo timi ah khan ṭih buin maw a rel timi ah khan chim duh cu aw Baibal a relmi nih khan mi thinlung chungah khan Pathian he i pehtlaihnak lei ah khan support a kan pek maw ti bantuk kha maw mah pawl kha vun si lai 20% khan a vun si lai. Cun aw tuah todawh timi te kha si. Aw tuah todawh timi khi cu chim duhmi cu a dirnak zawn te ah a dir maw cun Baibal kan rel ti ah khan a dirnak zawn te zong um cun a peh ding te zong kha um mah bantuk te kha mah bantuk te zong kha kan vun zoh lai i mah bantuk te kha 20% a vun si te lai. Cun hruai le umtu hawi har timi te kha maw. nan rel ti ah khan nan nanmah khi a reltu mithmai nih khan mipi lei khi zeitindah mithmai nan pek ning ah khan chim le cun tanglei tanglei hna hi ti zoh in maw a hram thai tawk tiang nan rel cun khatalei a sel le hna zoh in maw a dih tiang nan rel timi kha maw khati khan khi nan mithmai umtu ziaza te pawl kha zeitindah nan rel ti lawng kha ṭhep pah sen si lai i mah kha panga panga kha kan zoh lai i a hramthawk ka chimmi kha zoh loin rel khomi kha tari pa seh biafang khenkhat ṭhuan hi pa seh cun aw rumra ngeih kha ṭhuan hi pa seh si lai cun aw tuah todawh timi kha ṭhuan hi pa seh si lai i hruh ei le umtu hoih te ah khan 10% si lai. Si lai mah khan dihlak tein 100% kha si lai. Cun solo solo zuamnak ah khan ka vun thanh ṭhan lai i solo zuamnak hi solo hi Pu Lian U Thang nih an phuah piak hna kha si. Amah nih rak ka thanh piak te ka timi te kha ka vun thanh lai i solo kha pahnih fung hnih maw hla kha hla kha fung hnih kha an kuat hna i mah fung hnih ah khan nan duhmi kha nan i thim khawh nan duhmi kha nan i thim khawh i nanmah nih nan thiam deuhmi kha mah kha nan i zuam khawh ti kha si. Cun nambat pakhatnak kan zoh dingmi cu music arrangement le quality kha ka le an tumpiaktu hna music lei kha maw music lei kha aw dawh tein an i tumpiak maw ti kha music lei ah khan tari percent kha kan vun pek tam bik si music lei kha a biapi ngai te. Cun hlabia hlabia khenh le palh le palh lo timi ah khan maw hlabia a phuahtu pa nih a ṭialmi te ah khan na khenh maw cun na palh maw timi tiang kha mah kha 20% si lai. Cun aw ṭha le ṭha lo hla hla nan sak ti ah khan mipi lei nih cu hlasak thiam lo nih hla nan sak ti ah khi aw ṭha mi cu kan theih cio ko ko cu ti aw ṭha lo mi zong nih an vun sak ahcun aw ṭha mi cu kan theih kan theih cio deuh ko tampi fuat in cu mah ti ah khan aw ṭha le ṭha lo ah khan 20% kha kan vun pek ṭhan. Cun hlasak thiam hlasak thiam ti ti ah khan hlalak dan le cun a aw tuah ning cang ko kha maw mah pawl kha thiam le thiam lo ti ah khan 10% si lai. Cun hruh ei le umtu hoih her ah khan 10% 10% kha si lai. Cun mah kha kanmah lei i kan si khawh tawk tein kan ra zoh ding te kha si i nanmah lei zong i ṭha te ṭha deuh tein ṭha tein nan vun zuam lai i ka ruah ah hin nan thiam tuk i ILC hi nan dihlak pa hi nan hmuh dih lai ka rak ka ti. Cuti ahcun nan cung zongah aa zuam ding i nan cungah kha tampi lawmhnak kan ngei i zeihmanh thachia lo tein ri zuam ko ti kha thazaang pek kan duh hna. Khoi ah lei zongah khan pakhat vun chim kan duhmi cu mi mi tam le tam lo zong kha kan vun zoh pah lai nain khan chim duhmi cu quantity nain quality kha kan va zoh deuh lai i mah zong ah khan mi kan tlawm tuk ti khan thachia thachia lo tein nan um ding kha mah zong kha tha vun pek kan duh hna. Cun solo lei zong ah khan siseh hlaphuahtu nih amah nih khi a cian ka ti lai cu demo an kuatmi chung in khan nangmah nih a hei ti cu khi tuah cu aw ai dawh deuh ko lai ti zong in nan ti sia cu mah ti khan nan vun i na vun chap ṭhan kho ding ai dawh deuh zong in nan vun chap khawh ahcun mah zong ah khan nanmah nih nan kan len zong kha khi ti khan mak pe hna zong ah khan kan i ruat chin hna lai ti kha hei chim ka duh i ai zuam tuk i nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. INCCF zumtu u le pa u le nau nan dihlak zongah kaa lawm tuk. Khan ka bia ka dong te lai tampi kaa lawm.